Nej sawv daws los nrog kuv saib peb ua dab tsi os. Yog peb hlawv teb xwb nawb, hlawv teb os. Hais tias yuav muab coj los cog ntoo no nawb, coj los cog ntoo no thiaj li muab luaj li no. Peb ua ob lub tshav nyuj nawb, ntawm no ces twb hlawv tag los, sab ntawm no ces nws yog puag saum roob lawm nawb. Nws kub li no xwb os, nws tsis muaj dua li nawb, vim rau qhov tias tso tso nyuj rau ces nyuj twm nyob nyob ces nws twb tsis muaj dua, tsis mus tsis fab na yom. Ces nws do do xwb ces nws thiaj kub li nej pom ntawm no ces hais tias kub tshaj plaws li no nawb. Nej sawv daws nrog kuv mus saib saib zoo li cas os. Kho siab kawg nkaus li os lawv, tshav ntuj kub tshaj plaws li os, tab sis hlawv teb li no ces pos pos huab li lawm os, vim rau qhov cov pa dub dub no nws los mus vov rau saum lub hnub tag lawm na yom. Seb tshuav tej cov ntoo loj loj li no kuj tsis tau kub hnyiab li thiab os. Tej lub ntsis ntoo loj loj li nej pom tom no. Puag tim ncauj ke, cov kev tim no ces nws yog li mus rau puag tim peb lub zos lawm nawb. Peb mus tim zos ces mus tim cov kev tim mus nawb. Coj nej los mus saib teb os, yuav muab cog ntoo yas no thiaj li tuaj ua teb ntev ntev kawg li os. Puag sab tim nej pom cov pa dub dub tid ces lawv tseem tab tom hlawv ib daig muaj muaj ceem tid nawb. Tej no ces lawv twb hlawv tag lawm, lawv twb xub hlawv ua ntej peb lawm nawb. Nyob rau hnub no peb mam li hlawv, tab sis mas lawv twb hlawv, lawv li tag ua ntej lawm. Kho siab kawg li os, tej roob tej hav zoo nkauj tshaj plaws li os, tshav los kub tshaj plaws li thiab nawb. Nyob rau sab tim cov huab dub dub tim no mas lawv muaj ib co teb nyob rau sab tim no, lawv hlawv tim no mas ntxim tau tias kub zoo tshaj plaws li nawb, vim rau qhov tias nplaim taws muaj ceem tshaj plaws li os, hnov tawg npaum dab tsi xwb nawb. Ntawm no ces peb qhov txij li cov ncej laj kab pom ntawm no los mus rau nram no, dua puag hauv kwj ha hauv lawm thiab nawb. Txij li no los mus rau sab tim no. Tej no ces tsis muaj dab tsi kub li ces nws kub tej qho muaj nroj lawm, tshuav tej qho tsis muaj nroj. Tej no ces nws kub tsis tau li nawb, vim rau qhov tias nws yog tib co nyom pliag pliag hauv xwb na yom, ces tsis muaj dab tsi kub li. Muaj xyoob thiab tab sis mas cov xyoob los nyuj twm muab ua lov tag ces nws tuag tag lawm ces nws tsis muaj dab tsi kub ces tsis kub li nawb tej no. Ntawm no ces nws ciaj ciaj sab tom no tuaj, tab sis mas nws kub li no xwb nawb. Coj nej los mus saib os, puag tom no tsob ntoo tom no twb tsis tau ntov na, tab sis mas hluav taws xav tias tom tsob ntoo no lawm sab tid ces nws yog puag ta qhov puag hauv kwj ha qhov uas kuv xub thaij na. Ces xav tias tseem ntov cov ntoo no tag mam li hlawv no ces nws cia li kis mus rau lawm xwb na yom. Ces nws yog nyob rau lub vaj sab pem lawm na, puav leej yog peb li os. Txij ntawm cov ncej laj kab ntawm no mus rau puag sab tid qhov luaj tag tid thiab cov ntoo tsis tau luaj tid los peb tseem yuav luaj ntxiv nawb. Xyoo no ces ua teb ntau ntau kawg nkaus li os. Cov daj daj nej pom tim no ces tsis tau hlawv na, tab sis nyob rau sab puab ntawm kuv sawv no ces rau tsob ntoo loj loj no ces muab zes los kis lawm ces muab hlawv lawm. Tseem tshuav cov ntoo nej pom sab tom no rau sab tim, cov dub dub tid ob lub roob sab tid tseem yuav luaj na, tab sis tsis tau luaj xwb os. Tej no ces kub li no xwb nawb. Coj nej los saib kuv ua liaj ua teb os lawv, tshuav sab tom no luaj tsis tau tag tseem yuav luaj ntxiv nawb, yuav cog ntoo kom tas no. Nws yog peb lub roob peb lub hav diam nawb. Kho siab kawg li os ib tsoom phooj ywg, ua liaj ua teb deb deb kawg li na. Peb tuaj mus ces peb pw xwb na, peb nyob rau nram no, nram no ces yog peb lub tsev na, nram no ces yog ib lub tiaj nyob rau nram no thiab os. Peb lub tsev ces yog lub nej pom nram no na. Kho siab kawg li os ib tsoom phooj ywg. Coj nej los saib li no xwb os, es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus nawb.